Kastalatibyan! Ket ita, adtoy ti pakasaritaan, anaadaw iti pagsasao akunana. Nasaysaya at ti simple abiyag, ngem tay agpamarang abaknang, nga uray awanan. Tampok ditoy programa tayo, Kastalatibyan! Girl, si Mang Peton na ito in-order ko, oh. Anya mananday ta in-order mo. Inaldaw samot nga da sumangpat nga order mo. Agore atay pakitaken ka. Jara! Oh, anya day ta? Wireless tumbler nga da Bluetooth speaker na. Ah? Adda kasta? Of course, ti pagmayatan na ito'y, kabayatan nga agim inumak, agsilaw-silaw. Siyempre, pang-attract ka ti boys, ano? Sagmamanungay day ta. Nakasale ita. Surok lang 2,000. Iso nga order ka matyan, ah. Ah? Ay sus, nagngina magayam. Sweldo next week, girl. At the Bluetooth speaker na da ito. Iso nga, ay, sosyal. Luisa, at to'y tibil tayo iti kuryente itabulan. Na, apay aman sapol ngay bagayo kanya. Ipalpalagip ko lang, ah. Ipigkat ko dito'y readout ti ref. Tano makitam, 1.5 ti bayadan. Ni manang ati singiran yung agkarabuya iti TV. 500 ka no may ti bayadan na. Ni, apay ngay 500 lang. Asino ngay timang bayad iti sangaribaw. Kitsi ka ah. Asino pa'y kumati sa baling agbayad ngay. Apay ngay asya. Gapo, tasikat imang opisina. Gapu tamang opisina akon, siya akon ti agbayad iti dakal. Ha? Madimot aday ito. An-anwam nga ron nga, itidakal asweldom. Gapo ta siya, pamilyado ak. Uray saan mabalin? Imbagkan ka, Luisa, ta single ka. Wen nga ron Apay, an-anwam ayat ti sweldom, Luisa. Ha? Awan samot urnong mo. Hello, girl. Na, unay matan day taapa nagkidem-kidem mo. Obvious ba? Nagpalong eyelashes ka. May bagay ka din iti boss lady fierce akiiday ko. Asino ngay tinangaramid din ha? Dita baro alo ka da parlor. 50% discount ta grand opening day di Kalman. Apay adinak man labi nagaan. Ay, jak amo kayat mo mati pumintas. Manungay ti pinagbayad mo. Nalakalaang basi. Manungarod. 4,999 lang. Kunam 50% discount. Katwan. Discounted day ta. Katap na makadiscount ka pa, ibagam lang tinagan ko. Talaga? Apan kan. Total, sweldo tayo inton bigkan. Nanang, si kamot tanti aglutluto. Ayan ngay ni Luisa. Saan ka no mabalin nga agluto? Ay, uray kumaan, nutulungan na ka nga agimuri ka dagiti nateng. Kapapaparlor na. Pinaatidog na mo dagiti kuhuna. Tsaka munuan niya ti awag iti dayjay. Ay, dagita ti paggasgastusan na ita. Dayta pa nagpaarjud na. Ay, kabay amon takwarta na may. Wen kuma agurnong kit di tabalasang pailaang. Ay na, Luisa. Kasano ngay asidaam day tabangos kat nagatidog mata ko ko. Nail extension ti awag dito manang. Wen nga rod, ang parparigatem na day tabagim. Ay, kasano ka nga rod ang makalaba ita? Amin to mga amin kat pagproblemaam. Ken, kasano ka nga agderamos kat nagatidog dagita kurimatmat mo. Ay na, problema kunday tamanang. Apay aya apakibiyangam amin. Unay kalakit din aya, Luisa.
Nagpanail extension ka pa gayam, girl. Bagay ko ka de. Katwala. Super duper sosyalera ka na talaga. Dahito ngay eyelash extension ko. Masatidog samot na ito kurimat-mat mo nga medisya. Apay ti ko nang paatiwakin ka. Ay, pati na itakiday mo, pimus ko. Oy, naka-package dahito yan niya. Apay, asan ba ngayon magbaga kanyak nga nagayam kasta package? Inkan alaan jay payslip mo. Ay, andan di sweldo tayo? Ay, manungay di na sweldo. Saan mo nadamagan? Inka di alaan ng jay payslip mo. Kanya mo din. Apay, akastoy. Makasangit ka, nakaawat iti dayta piislip mo. Whiness. Anya whiness. Negative matadisweldo, ma'am. Inkaltas ko nga mindita, jay salary advance mo 5,000. Jay ngay utang mo iti SSS, pag-ibig, kaskada, jay ko-upload mo pa'y gayam. Gusto, ma'am. Please, di mo nituloy pa. Diyan kaya dadanggan, itapalawag mo. Hay, jak amo no apay amagmagnata. Mabalinta mo ti aglogan iti jeep, no tricycle. Wala ka di kwartam dita. Pangala ako mangay. You mean, agpadpada ta? Agpadpada ta mga min ang nagpaparlor. Ang nag-order ta pa iti online iti tumbler with Bluetooth. Agpadpada tang awan kwartana, ti kayat mo asawan. Hay, apay si ka. Manuti na sweldom. Negative. Sika nga eh. Saan ang negative? Adamot ang nabati basit. Ay, ang lugat na karudon, tane, namannog ako na magmagna. Ilibre na kon, Kurang di kwartak para kadata. kita ang manday ta. Agpada tamot gaya man negative. Sa anak ang negative niya, excuse me. Mano ay ang amin tinasweldo. Luisa, nasaya at tasimbangpat kan. Ay na, nabanugak manang. Di nakman sabat-sabatin. Ayan na nga, jay inayon mo iti pagbayad iti kuryente. Anya, Jay sangaribom apagbayad iti kuryente. awang kwartak. Ha? Kasano nga awan? Kat no kasusweldom. Ay basta, awan. Tilan tumat ngamin paggasgastosam. Oo, nanay. Kita ang manday ta kurimat-mat mo. Matintinag. Anya, Ay, agsarming ka tapno makita. anay. Di yung matguyudan aday takuri mat-mat ko. Nagsakit. Ay, inayadag mga ikatay. Kunak manuag na rayon daytoy. Inglu na mga lagayam. Ay, naglingutak ngamin anagnag na. Iswa na ikat. Nagriga nga ikatay dyan na duma. Sapay nagngina timbayan ko. Makarte, bagsalatan tapno maikat ka lang araw. No kartiba nyo, di pa ikat maikat amin ako rimat-mat ka. Ay kawan ano sama, anyagay nga raw. Anyan ton nga iti lang ka mapanagtrabaho. Katawaan dakton Dayta ti maganap ti tao, ana paramang. Anay ko na. Abay, mo pa'y ayan ang pagsasaw ako nana. Nasaysaya at ti simple abiyag. Ngamtay agpamarang abak nang nga uray awanan. Nanang, apay dagito'y nagado ako ko, anay basura. Dagiti plastic ako ko ni Luisa. Ay, plastic mo't gayam. Ay, jakman amaw, na nagbida mo't natuklap. Saan siguro anasaya at tipan nakaipigkat na, nanang? Sapay nagngina ka no, ti pinagbayad da iji parlor a pinagparabidan da. Ay, napekida nga rud Na-scam, kunam kidi Adda amin ditan nanang. Nagnanayo nun, na-scam kan na pekeda. Ay, awanan, talaga ang nalukon da Luisa. Oy, girl, apay nga da ka dito likon. Ay, kat mga anak ko na. Nagbalon ka?
Kunak man iji kantin ti panganam. Sikan ati mangan ije kantin. Apa nga iba unak ijay. Dito'y ba ti kayat ko apanganan. Ala, lukata mo na itabalon mo. Jak kayat. Sikan ati umuna amang lukat di tabalon mo. Di mo katawan to sidak, ah? Ni, awan mo ti sidam. Ada asukar day ta napuy ko. Sika, anyat sidam. Dito di mo katkatawaan dito si daak ati napaa. Oh, asan ako mga katawa akit asukar lang matisidak. Bakit di ata dapat tinapaabalon mo? Siyak, pulos nga awan kwarta. Agpada ta, iso nga anusan tan ati agbalon iti inaldaw. Nanang, inak agtrabahon. Ay, wala anak ka. Adda ka di kwartayo dita. Awan pagplitik. Si Kapay, amang opisina ti maawanan iti kwarta. Awan nga road. Awan mo't kwartak. Adda nga ta kwarta ni Manang. Ada kado naglakaw iti mula daan natag. Idawatan da man nanang. Awan at talaga ti pagplitik. Ikampay bang kano ni ading mau iti pagplete na. Anya? Awan pagplete na, nanang? Awan kano apulaos. Mala, ikamaw. Tasukat aktaw inton mahalak di pensyon ko. Ay, unay lakit din, aya. Mala ikamaw. Tasukat ak inton mahalak di pensyon ko kunakmat. Apay nga rod ada kayo ti imbaon na ngay, adumawat, nanang. Iso kumaate imay, tauray na yun ti itid ko. Kamabain nga ta, ah? Ay, una yan. Ay, kastala ti biyaga. No amo na kumati agurnong iti kwarta na. Di addalat ta kauten na no agkasapulan iti kwarta. Ita, rumbeng nga amo ti aramidan na iti kwarta na. Oh, aping yung basura mo tanji in-order mo ijay online at Tumblr mo. Kasano? Agtid-tid matan. Kan saan matan nga ag-function yung Bluetooth speaker na. Anya? Ay, sapay nagngina. Saan ka ako man nagorderin? Sayang di kwarta. Ay, i-cancel ko na dagos di order ko. Kat umay dan sa i-deliveran. I-cancel ko na. Jak kaya ti agbayad iti jakmet mausaran niya. Nasa isayad pa yung cancel mo. Tas saan na napintas ti kalidad na. Adapay nga min jailon ko anas ka na bayada. Agpadatan Iso nga mom, feeling ko volunteer employee aklang. Tawan mo't mabatbati iti sweldo. Same here, girl. Oh, anya nga iti aramidan nyo. Umay kayo ni iti kantin ta lunch breaken. Maudi kami, ma'am. Un ma'am, maudi kami. Dandani tayo nagsweldo. Pangitritan nyo kanyak ngay. Ada ka di masweldo mi, ma'am. O manang, bayad dagi jay in-inted mo a pinagplet-pletek. Uy, nagsweldo kan? Adaya na bati. Saan mo aginastos amin? Baybayadan ka lang arudon. Saan mo abayadan, ading ko? Urnongam kit dita narigat ti awan urnong na. Ay, thank you manang. Iso alikli ka mun ti aggastos iti awan kas-eskan na. Narigat ti awan kwarta na, idinto tagtrab-trabaho ka man. Uy bakla, adda nakita ka sale ijay online. Agasam, buy one take one. Ay, sana kung nga interesado, iti kakasta. Ay, awan mo't nga agpayson ti agsangpad nga order mo. May bayadak pa nga min ng iti loan ko. Sa bagay, uray siyak mo't kit di Nasken nga agbayadak pa iti loan ko. Ken amom, agupen ako niti bank account ko. Ay, aggidan tanto man gayam. Apay, kayat mo met, girl. Kutmun disiplinado ak itan iti pangigasgastusak iti sweldo. Dahil ta, di ko na da financial planning, girl.
Titan gagayem tinaggibusan ti pakasaritaan tayo ita. Anaa daw iti pagsasao ako nana. Nasaysaya at ti simple abiyag. Ngem ti agpamarang abaknang nga uray awanan. Tampok ditoy programa tayo. Kas talatibiyag. Insurat para iti radyo ni Elena Nudo. Ken itimat direksyon ni Teresa Calay. Musika ken computer recording technician Dante Martinez. May sapay asagot kada kayo. TMPBC Drama Production Center. Iti DZWT 540. Ken daytoy ng estasyon. Kas talatibiyag. Agyaman kami, itiin kay Panang Tarabay. Kas talatibiyag! Ket ita, adtoy ti pakasaritaan anaadaw iti pagsasao ako nana. An-anwem ti Mr. a degree holder, nunimot Mrs. ti bill payer. Tampok ditoy programa tayo. Kas talatibiyag! Ay, nagrigat ti umakar iti rumanya, Ma'am Donna. Ay, wan nga rod. Diyak pa'y nayakar amin dagiti gamit ko ija sigod a room ko. Apay, kaano da aya arugyan at tarimaanan da ito building tayo. Next week sa kanong aminan. Iso ako na ni Ma'am Principal nga yakar tayon dagiti gamit tayo. Mano nga taabulan nga aramidan da. Diyak mo man. Sa bagay, mayaton inton malpas ti baro a building. Sosyal to nakitaan da ito iskwelaan tayo. Ay, kastoy latamanan ti masang patak dito'y balay. Ah, ang takagaya mo yung lab. Lablabidam. Ne, agunget ka manin. Kasano, pinanawan ka nga ag-cellphone. Masangputan ka lata nga ag-cellphone. San mo't lab? Anya saan mat? Pinanawan nak nga cellphone ije kusina. Ita, dito yung mutan salas ti pag cellphone-ak. Naglaing kan, taagbuy-buya ka pa iti TV? Awan mo't ngamin maaramid. Anya nga awan? Nagadu dita ti mabalin aser ka na trabaho. Ti ko namkit di, sadot ka. Ay na, nagunget manen ni lab ko. Oh, alda ka ti ginatang mo asidan dita. Inkalutunan tanay, mabisin ako. Hello, ma'am. Hello, matkan ka. Oh, nalpas mo ang lesson plan mo. Ay na, kasano amasangok, kat madamaak pailang nga gin-inaw. Siyak, nalpas kon tay lesson plan ko. Nilakay ko nga min tinagluto kan naginaw. Imbag man, tanaanos nila kay mo. Una, nagkapoy di trabaho na. Ngam saan ang nareklamo nilakay ko. Nagswerte ka, ma'am. Siyak, nilakay ko, awan lang aruden trabaho na, sadot pa'y. Anak at ano samata isumati kinayat mo. Nangato ti standard na, ta college graduate ka no. Sana akayat ti asi-asi at trabaho. Man, aginaw ka nga rodan. Tasyak, agbuya ak iti teleserye. Di mo liplipatan yung lesson plan mo, ha? Wan, ma'am. Lab, Ramin. Di na ko man kalbi-kalbitan. Tanabamban nugak ang nagaramid iti lesson plan ko. Apay aya, anak unget ka akanayo. Gaputa syakmat lang amin ti aggas-gastos dito'y balay. Nagbiro ka kumamat iti trabaho mga men. Urayek nga ron, di trabaho ang managerial. Maturog ka man langan. Makauma ka na kasarsarita. Di na kalbi-kalbitan eh. Panagkunak, mabiit amalpas da ito building tayo. Tanagado dagiti trabahador. Ay, wan nga rod. Kaslam amok pa jay may sa trabahador. Ay, adam amom din, ha? Wan, kaaruba me. Dayjay, agsimsimento alakay. Ah, kaaruba yung gayam. Kita man langan niya. Uray lakayan. Agtrabaho pa'y lang.
Kasta kumamot nila kay ko. Ibaon mo ngamin, Manager nga ron ti kayat na. Mabalin ka di mat ang manager adagos. Ay na, napilian nila kay mo no kasta. Ay, aguray man. Asit gakja ka aruba mi alakay at trabahador. May sa kayo gayam at trabahador dito, tata. Ay, wen ma'am, may saak kadagiti purman. Ay, nasaya at manukasta. Sayang lang amin ti oras, no adak lang iti balay. Kaya't kukumamat ang may sirik nila kay ko. Kaya't naayamot ti construction, Saan na nga ron akayat tanadagsan ka no at trabaho? pudno anadagsan. Ngem tinapatag, at trabaho. Ken mayat ti sweldo itan dagiti construction worker, ma'am. Apay, di ka mabain ka ni bakat mo, Henry? Iso ti agtrap-trabaho. Ang sika, adda ka lang dito'y balayaw nga agsilsilpaw. Magbirbiro kakmot iti trabaho ka. Nagado di ano kayat mo? Di dakman pilitin na lang. Day. Degree holder ak pagkiwaran daklaang iti simintaw. Ay, saan ka nga agpili-pili? Tapamilyado kan. Ay, sayang mo't ating graduar ko akurso. Ay, tumakder ka kit didita. Taing ka agtrabaho. Ay, agsapol ka iti trabaho. Ay, una yan. Nakalablabagan dagita matam. Gapo iti kasisilpon mo. Nasaya at man tanaglinis ka dito'y balay. Ay, wala. Tapno saan kan nga agung unget baka. Nakaskas daw nga ro daytoy nga inaramid mo lakay. Siyak pa iti kunam. Italaang Oh, bilib kan ganyak, lab. Anya daytoy nabati dito'y lamisaan apayong. Kano pa yung muna ita? Ada bisita nga imay dito'y balayan niya. Awan, ada ayamat. Amin naman. Ninanang ko, di magasitay. Kat, iso ti pinaglinis mo dito'y balay. Di, pinaglinis ko ayamat. Iso ti nagboluntaryo ang naglinis. Di ka lamabain? Nanang mo pa'y ti paglinisam? Jak imbaon ko nakmutkan ka. Amom nila kay Antonio. Amok kano karo ba tayo? Isaw ti porman itay dya eskwilaan. Dahil siya alakay, agtrabaho pa ilaang. Katuan tasaan gayam asadot akasken ka. Siyak man kinakita mo. Di ka umapal. Deje senior citizen, agtrabaho, ngamsi ka nagpigsa, awan trabaho na. Agbuyak man langan iti TV. Ngiwat mo man langan ti mangmangag. Puro paggastusan ti amom. Internet, TV. Di ka mat nga rod makaitad iti pagbayad iti kuryente. Ayan ni Donna. Apay ay abirukan nyo kanyak. Adak dito'y salas, manang, nanang. Henry, nakailad ka lat taditan nga agsilsilphone. Ay, ayan, dagiti apok. Ay, adada ijarwar amaki ay ayam, nanang. Nay. Anya day ta ilislistam aya. Tagito'y babayadak iti binulan. Ibad budget ko ti sweldo, tawam matrabaho dyan ta anak yo. Ay, unay daytan. Ay na, mababainak nga ron iti dayta nga ugali ni Henry. Ay, dumakdakkel ti paggastusan min, nanang. Ta dumakdakkel mo't dagiti ubing. Ay, lakit di Ay, jak amo, nanya ti aramida ken kuana. Balasang kaw, kastoy ti aramidam. I-off mo amin a kuryente kas kada internet. Saan kayo nga agaramat iti kuryente? Ay, wunan niya. Wan, padasam. Barang mapilitan nga agbirok iti trabaho na. Ay, agyaman iti dayta asing-hasing mo, nanang. Sige, tainak man makiayayam kadag iti apukaw. Ay, wan gayam, nanang. Agyaman iti panaglinis mo dito'y balay din na minsan. Ay, awan anyaman na, Donna. Nay, apay nga.
Sa anak mo na makakonek iti internet. Connection not available kung ano mo tayo. Ay. Ako pa nga tan. Anyat na pasama kan. Love. Apay aya. Sino katamsamot ti password na iti internet tayo? Apay kumasok katak. Diyak mo tan makakonek. Kinapudno na. Awanan ti wifi dito'y balay. Anya nga awanan. Pinutid dan ti linya. Ha? Taapay. Oh, kas talaunay apan nakakigtot mo. Kat saan tayo mat nakabayad? Anya? Saan ka nagbayad? Gaputawanan pagbayad ko. Siyak matla amin ang ti para bayad kadagiti bills. Bagas kas kada sidaan. Siyak amin. Anya? Nasaysaya at langan nga awan internet. Ta isupay abay bayada. Unay matan. Apay di mo binayadan di kuryente. Nagsip nga di panganan. Saan la dito'y panganan? Intero abalay kat nasipngat. Diyak na ruwa di gas ti silaw. Ay anusam Tawan mat inted mo pagbayad iti kuryente. Ay unay matan. Pudno mat Nasiita anak san iti si abangus. Nagpartak kayo ang nagtrabaho, tata. Adu kami ngamin ngagtrabaho, ma'am. Ken napigsa ka pa'y ngagtrabaho. Ay adu ati-atiwak dita no pa nagtrabaho lang ti pagsasaritaan. Kat nilakay mo ngay, isarek mun tadda kadwaming agtrabaho. Ay na, idi pa'y nga ibagbagak day tata. Ngamsaan na akayat. Kahit anyalangin ti aramiden na iti inaldaw. Si kansalang matiagtrabaho, ma'am. Ay, sayang nga ron ti kina-degree holder na. Nilakay mo tay example jay pagsasao ako nana. Anwam ti Mr. a degree holder no ni Mrs. May ti bill payer. Ay, perme, tata. Kat no nagpiling amin iti trabaho. Ay kat anusam amam, kastala ti biyag. Day, apay nga da ka. Inanang man. Umay kapag bisitaan. Ay, naumakan nga agsilsilpon ija balayaw. Kanyat masida dito balayaw na nang. Ay, ada na bati iti pinartik ang manok idi kalman. Apay, awan si daan yaw. Awan nga rod makukwarta ni bakit kaon. Day, tapay lati ibagbagakken ka iday. Nasken nga agtrabaho ka, Henry, tasi ka ti padre di pamilya. Kwarta man na nang. Na, siyak pa'y a senior citizen ti dawatam. Ay kat nooman ay lang nga igatang mikan ni tatang mo iti maintenance may, jay maaw-awat may, a pensyon may. Umay ka maturugan rabi eh. Agar aramidak pa iti lesson plan ko. Maturog kalatan. Makaburing ang diti balay no kasto nga awan kuryente. Awan pa'y wifi. Awan pa'y masida. Ala, umay kamot na. Tamaturog tan. Di nakalbi-kalbitan kunak na eh. Busy ak. Ang yamat kasto yan. Awan lang rod amin nun. Hindi mo pa'y kayat yag pakalbitan. Apan manin nagtrabaho na taon. Ay, kastala ti biyag. Agagagat tapno agbiag. Tata. Oh, Henry. Sumri ka man mat iti trabaho data. Pagsarsaritaan da ka lang kini bakit mo idikalman. Ay katwan nulakat maanusam ti agkiwar iti siminto kas kadagbagkat. Manusak, basta da trabaho. Ma'am Dona, umay ka. Aday pakitakan ka. Anya dayta. Excited ka matlaunay. Di ko nam katawan trabaho nila kay mo. Katalaga mat nga awan. Asino ngay jay agpalpala? Ni matlakay ko dayta. Mas daawak nga rod, idi nakita. Isukat niya talaga dayta?
Ay, kat isuot mo ajay eyeglasses mo, tapno mabigbig mo ang nasayaat. Ay, iso nga agpaiso. At dan trabaho nila kay ko. Nay, nakita na kan. Agpay-payapay. Ay, kat payapayam mo na. Makapakilig kayo manadwa. Ay, na-sweet kayo magaya man niya. Ay na, italaang ata at dan trabaho na. Titan gagayem, tinaggibusan, ti pakasaritaan tayo ita. Anaadaw iti pagsasao ako na. Anwem ti Mr. a degree holder. Nunimat Mrs. ti bill payer. Tampok dito'y programa tayo. Kas talatibiyag. Insurat para iti radyo ni Elena Nudo. Ken iti direksyon ni Teresa Kalay. Musika ken computer recording technician Dante Martinez. May sapay asagot kada kayo. TMPBC Drama Production Center. Iti DZWT 540. Ken daytoy ng estasyon. Kas talatibiyag. Agyaman kami, itiin kay Panang Tarabay. Kas talatibiyag. Ket ita, adtoy ti pakasaritaan anaadaw iti pagsasao akunana. Awan serbi ti kinagwapo, no di na kamat irespeto. Tampok dito'y programa tayo. Kas talatibiyag. Ay, nasaya at magkakabagyan. Taimay kayo amin dito'y clan reunion tayaw. Ay, itatayo madlangan nga agkikita. Adda maninday ti bakit analaing asumaw. Di ka man agsaoy ti kasta. Ay, ang mga numangag na ka. Pudno man. Donasyon ko, jay may sabuo, alitsyon. Ay, mayat ano kasta? O, nangag mo manong, mangruging agpalastog. I-announce na pa'y talaga. Ay, Robert, kaanakan. Apa yan tay? Ay, saan samot ana ipark ni uncle mo ahusto jay logan. Ay, mabalin ka day, amapan mo ipark ana imbag. Ay, katuan tay. Day talaga yam. Oh, adtoy titulbag. Para mag-atalaga. Nagatigdog matan ti pila diti pangalaan iti makan. Nay, si kamagayam day taadda di talikudak insan be. Wen manang ani. Sa anak ang mabalin ang makipila iti mabayag. Imbatik lang dagiti anak ko iti likod. Anya, anak ko kunam. Apay, mano ti anak maun? Talon Na, duwala ang atawon asaan taan nagkikita. Talon ti anak maun. May sa idin ti anak ko Idi na ude anak kita tama nang. Kita ang manlangan niya. Si Kangay manang anay. Kumusta kan? Ata ka din asawam? Wano ata ka din lakay mao? Awan pa. Di mo kunan single ka pa lang aging gayta. Wen, single akpay. Kat kaano nga makiasawa ka? Manang, siyak man lang ti umuna. Amangan nga minagsangsangit ang dagiti anak ko. Ayun sige. Dito'y kayan po. Agsukat na. Sapay ko ma, kaintun sumaro no aklan reunion tayo. At dantong mat ng asawam. Anay? Ha? Ante? Ay, agtugawak man diti abay mo. Ay, katuwa na ante. Sika lang amin ti awan partner na kahit. Ulitin nak maninday to abak. Ay, wah. Kurang ti asin day to iga doon yan tay. Ay, jakpay naramanan. Taday to lechon nga indunit ko ti kayat ka. Apay, saan ka nangala? Nangato ti kolesterol na day tante. Jak kayat ti lumumag. Agpasiksi ka pa lang. Ket awan sa mo tagar-aram kan ka. Kuna. Asino nga tayo ti nagluto dito igado? Awan sa mo Ricardo na. Saan anaimas? Ay, anay.
Kano ka makiasawa, ah? Ay na, tila damdamagan nyo matante. Dahito igado ti pagsarsaritahan ta. Ay no makiasawa ka. Agi donatak iti may sa alit sound. Iso makiasawa kan. Na, anya ka matanante. Apay apilitan na nga. Nay, apay, masayar kan samat. Kasano, igado dahito ibagbaga. Ipilpilit mo dahito panakiasawa. Ha? Makitamday ta, anay. Ay, bakit kan? Anya? Agdamda magaklangan ka. Makaungat kamutan. Isuarom ba nga makiasawa kan? Na, anya nga tati connection na itay. Mayat ti makireunion na. Rumbang lang at tinawon ang maadaan tayo iti reunion. Anya ngay matipanag ko na, mading ka. Jakto kayatin timapan. Si kanto lang. Nay, apay ngay. Saan ka kadian naging joy? Kadno nagado amakan. At dapay dyan nagdakal alay tiyon nga indunit ni Auntie Vilma. Ay, dandani naktupay inapaday di abakag. Apay ngay mat. Kasano, tila damdamagan na. Anya kumangay ti bibiyang na no agbakbaketak abalasang. Anyayat imbagbaganakan ka. Sign of aging. Kung kuna nakiti, ay adula aming. Kat punumat ngamin kita ama, kaguram tinatagari nga aglawlaw. May saka manong. Ay, mas kayat mo nga agyan dito'y baryaw. Win ata na ulimag dito'y. Kahit anya ngay kumaita. Ne. San sa mutan apabanglo day ta ibulbulsam? Kwa, mentol da ito ipahid ko dito'y muging ko, no sumro ti migraine ko. Daytan ti sign of aging ako nada. Sige, pagtitinulungan da ko. Munay kayo mutan. Si kamot. Nakapilpili kan tumot nga may. Ani, busy ang unay. Iskaman lang ti mapaniji bangko. Ay, kato na. Awan sa bali ang maibaon ko dito yung office. Si kalaan ngamin, ti kabisado nan ije bangko. Wen, awan problema. Agtaksi ako na. Ay, apay agtaksi ka. Itulod na ka ni Dong. Anya? Ay, nasingpot ni Dong. Ay, di mo man pirgin ti aldaw ko. Ay na, ingkan. Itay nakapay nga urayan ijerwar. Adan ijay service car. Good morning, ma'am. Ag-drive ka kit din. Day tadalan ti kitaam. Sana siya. At tarigalo ken ka, ma'am. Saan ko a birthday? Pabitlangan. Na, apingin sardeng mo day tulugan, Iyawat ko lang matkan ka dito yung regalok, At dakit dito yung baksit. Mabit lang, mama. Nagadula kang arte mo ni Aldawang. Oh, para ken ka, mama ani. Ay na, saan ko a birthday ko na? Awatam ko malatanda ito yung red roses. Ken chocolates, ma'am. Ala, paandaro mo day tulugan, tamapantan. Saan ko apaandarin, no di mo awatan? Sa anak ton nga aglugan, no si kati driver. Di na ko makagura. No agayatak kan ka, ma'am. Busted ka manen for the 99th time. Saan ka kayat kunak manen? Kaping absent manen ni Ma'am Helen. Ay, kasla di mo mo. Ay, ada pagdaldalanan na dahil nga office meet tayo. Adda pagdaldalanan na? Ay na, hindi pa nga ibagbaga na nga idarom na nila kay na. Jack amuan, ano ti aramida na itaan. Adda kasta nga issue da nga agasawa? Ay, katong babaero nila kay na. Manugal pay. Ay, unay matdaytan. Awan lang aro trabaho nan. Numabartek. Ay na, dangran na pa ni Helen. Ay, kaasimat ang arod. Flang adi. Kaasi talaga. Nakiasawan tumod ngamin iti gwapo. Anya nga ita. Permiti sakit ti ulo na. Ado ti mangibagbaga, agwapo ka no di asawa na. Tall, dark, and handsome.
Iso asika, denggam da ito'y apagsasao. Awan ti sirbi ti kinagwapo, no di nakamot irespeto. Ganun. Uray man no, di ko nada pangit. Basta responsible, ken napodno, ken nadungo. May mayatikas jay. Ani, at agur uray a bisita mi Jay Salas. Bisita? Awan mo tinamnama ag abisita. Ninsan bet, at da kano ibagana. Salama kalagip mo, daytan no adda kasapulan na. Ay naamuklatan no anya ti umay na ibaga. Kating kakasarita tapno maamuam no anya ti gagara na. Masikog ka manan. Ni manang mo, anya ko mati nakakaskas daaw, kat adamot asawa. Wala, yung kaano lang ang idinaudi ang nagkita ta. Ako nam atalon ti anak mo. May kaliman daytoy. Ah, ay unay kan. Kasano na pasamag day ta? Di mo nadlaw? Masikogak, idi nagkita ta idi reunion. Ita, masikog kang manan. Kat gagangay at ada asawa na. Kastala tibiyag ako nada, manang. No ada asawa, syempre, agsikog ka, kasjay. Ay una yan. Anya ti trabaho nila kay mo. Tanagpig sa ti pakinakam na aputot-aputot. Isungarod nga imayak. Tamok ang matulungan nila kay kung agbirok iti trabaho na. Taanya ko mati maitulong ko kankwana. Awan mo't amok apangisar ka. Ang mga noada mo, mga kasapulan iti driver, tubero, karpintero, welder, kan electrician Na, kabailan na amin dagita. Nalaing nila kay ko, manang. Ado ti muna trabaho. Uray saan agwapaw. Ta naanaws kan nasingpot. Ala, bayam. Agdamagak no adag kasapulan iti kakasta nga skills. Ay, wen gayam. Addamanin ka no reunion tayaw. Adamanan? May kaamanang. Agdonit ka no ni Auntie Vilma iti litson. Ipasikat nan tumanin May sabuo alitson abaka ka no, ti donit na. Kita ka no makapanak. Apay, awan ka di pa'y mang-escort kan ka. Boyfriend, di kayat ko asawan. Awan pay. Di ta kinapintas mo, awan pay. Sige ka. Kantsawan na kan tumanan ni Auntie Vilma. Siyakmet ita, timapan ije bangko. Wala. Ay, akumyuta kun. Anya ngay nga rod, awan mo tunji driver. Anya ti kayat masawan. Ay, awanan ni Dong. Anya. Uy, lawlawagan man day ta pa nagsasaom. Anya nga awanan. Apay, di mo pa'y amo? Ti anya. Ay na, nag-resign na ni Dong. Nag-resign mo lagayam. Kunaklakit din no anya tinapasamak kan kuana. Oy, concern ka matgaya man niya. Sikan tumat na ngamin. Kanayon mo abasta din. Di naksurunan. Ay na, swertin kumano si Kati maasawa na. Kat no, nagdakkel pa, di paarambid na abalay na. Kat, anya kumaita. Oy, ado ti kwarta ni Dong anya. Amo na ti agurnong. Kan may isa, na anos. Mano natawan na nagtrabaho dito ikas driver. Adon ati naurnong na. Api ngamin ang nag-resign. Ay, concern siya. Damdamagak laang. Kunana, atapno ka no malipatan na ka. Ad-adda ka no ngamin ama in love no kanayon ang makita na ka. Bakla, Oh, amom ka di ti contact number na. amok apay ngamin adi mo inala idikan kwa na. Aywan gayam, adda i-recommenda ka mabaling nga alaan a driver no saanan akayat ni Dong. Ah? Ay sige man nga Rod. Jay kuma all around. Ay, Robert, agmay-may sa kadsamot ang makiriyon ita. Saan, ante? Kadwak ni ading ko. Naudi laeng. Ay, ingkaman nga ron iparking jay lugan ko.
Jak man amo ka ni uncle mo. Tasaan nalata nga amo ti agi parking iti lugan. Ha? Ay, katuna antay. Ay, nakitam gaya man dya indunit ko amay sa abo o alitsyon na baka. Ay, adamanan indunit mao antay. Win anya nga road. Siyak lang mati anda kabailan na nga ag-donate iti litson. Antay. Si kagayam tibak ng kadatayong agkakabagyan. Nanay, asino nga'y day ta sumungad? Ha? Ay, ni aning ading ko antay. Adamat ka holding hands na. Ay, asino nga'y day ta? Ay, kat. Jemat agbalin husband to be na. Kaslam amok day ta lalaki Ha? Iso day ta jagim matang itiin la ko mi adaga ija bariyaw. Ay, nagswerte ni anay. Nanos ka nasingpot day ta lalaki. Ay, kastaya antay. Angam, basbasit matngam ni anay. Ay, uray Ay, aguray ka, takabla awak man ida. Ay na, tapno ang mom, Robert. Bak nang dayta, alalaki. Ay, agkasar kayon. Wan, agkasar kayon. Tapno agdunitak itilitsyon. Wen ante, agkasar kamin kinidong. Ay, wan. Dong gayam ngagpaiso, tinagan na. Nalipatak meten. Agam amo kayo, ante? Ginatang ko jay dagada. Ay na, anay. Katnubak nang daytoy napili mapakiasawaan. Kun, nasingpot, ante. Ay, wan. Ay na, kastala tibiyag ako na. Ay, dimtang matlaang at tinapintas agasat mo, kaanakan. Itan gagayem tinaggibusan ti pakasaritaan tayo ita. Anaadaw iti pagsasao ako na. Awan ti serbi ti kinagwapo, no di na kamat irespeto. Tampok dito'y programa tayo. Kastala ti biyag! Insurat para iti radyo ni Elena Nudo. Ken itimat direksyon ni Teresa Kalay. Musika ken computer recording technician Dante Martinez. May sapay asagot kada kayo ti MPBC Drama Production Center iti DZWT 540 ken daytoy nga estasyon. Kastala ti biyag! Agyaman kami itinkay panang tarabay. Kastala ti biyag! Ket ita, adtoy ti pakasaritaan anaadaw iti pagsasao ako nana. Di ka makibibiyang iti biyag ti karubam, tapno maliklikan tiin kay panagsubang. Tampok dito'y programa tayo. Kastala ti biyag! Anya jay ar-ari bungbungan da ijay igit ti kalsadang. Umay kayong gumatang iti special alako ka, Diyos. Hoy, Maritel, sumaykan. Darasem, sakbay may busan ka. Apay, anya day ta, Diyos. Ay, basta special day to, ay. Umay ka, tanakaselak ita. Ay, syakman pa'y tilakwam. Tanay, mapanak pa'y agluto. Ang dawaw. Winan niya. Ay na, sigurado asaan kang amaban, no, ga makichismis itagmalmalam. Babay na tida ito, Diyos. Nuwan. Isa nga isupot mo na ito gat-gatangan. Uray si ka, gimatang ka magayam, nana. Nakasil ka no nga men. Buy one take one, dakit di gumatangan. Para anya day ta, Diyos. Nakangis-ngisit, matikulor na. Diyos kanu da ito'y para kadagiti chismosa. Hey, iso nga ing kamutan gumatang sakbay ang maibusan ka. Kanya tayo taginatang buha si daan. Ay tinapa ta iso lang matipakaan na yan jay kwartak. Tinapamanan. Mga no jay pa'y natangtang kan ti ginatang mau. Sapay,
Nagri at tangal tanay. Awa mangipon ng dataap. Ay, saan kan nga agsida? No nakarikreklamo ka? Di ka pa'y makagatang mo't itinaimas asidaan. Awan nga rod kwarta. Iso asaan ka man nga agpili-pilay? Kanya ta nakasupot nga igambaw. Ay, Diyos, daytoy. Diyos. Iso tinangigata nga, iti kwarta, dayta Diyos. Ay, saan kan amakibiyang alaklakayan? Nah, Kasaan a basta-basta a Diyos, daytoy. Kasapulak, daytoy a Diyos. Imbag ta saan ka naibusan iti Diyos, Marites? Mabili mo, dayto alakaw. Nagado tigim matang. Ay! Kat italaing met ngamin amadaan iti Diyos para kadag iti chismosa. Kaya't naasawan. Ado dagiti chismosa dito lugar tayo. Kat may sakay jayan. O sige, padasak man nga rod dayto a Diyos no epektibo mo lang. Ay na, super effective na ita kung nakan ka. Iso nga gawid ka, antayin ka padasan. nah. Kanya nga tatiraman da ito'y nangisit a Diyos a ginatang ni Bakay. Nakangiingisi mait. Naimas nga taday taoy. Ay, hinapanandaya. Ay, napansa nakikaruba. Total, nalukataan na inti maysa. Padasik man aramanan, doan niya tiraman na. Inuman ang maminpito iti maysa nga aldaw. Anya na ita. Ha? Ay sus, makapakigtot ka man. Nangisit mo ti kargana. Di mo biyangan daytoy. Kukwak daytoy. Agas ko daytoy. Agas mo. Apay, anya ti sakit mo? Ay ado, ti sakit ko. Adda na karo a kanser ko. Cancer. Kanser iti bulsa. Tawan makukwartak a kanayon. Tila ibagbagamot. Sakit tinakam, gapukin ka. Artag. Naa, artak asasawam. Agtal na ka man. Iso ang kasapulak daytoy. Tapno agbalinak a nasalunak. Di mo kutkut yun daytoy. Tanangin na tinggapang ko iti daytoy. Mayat at talaga tiriknak anaginom iti Diyos Sa anak anabanog anak ichismes kadag iti padak ababakit. Kan sa anak pa'y anaybusan iti na ichismes. Ay, mayat da ito ginatang ko a Diyos. Ay, aginumak manmanan tapno napigsa aklata. Nanananay. Apay ngay akas lanaksayan. Saan mo't anagtad-tad di ko na? Payman. Lakay! Lakay! Ay, apay, iminom ka iti Diyos ko? Saan? Pagan ano kumaaramanan dayta Diyos a nakangis-ngisit. Apay nga raw abim masit mo't ti kargana. Aha, jak pagan ano dayta a Diyos. Langa na laangan kit saan anaimas. Ay, di mo ramramanan da ito'y adyaws. Ta saan aparakan ka da ito'y. Balbalagan ka. Oho, pagan ano ngay ramanan. Para lang ka dagiti chismo sa da ito'y. Ah, Dayta, titantandaan na. Wanya, Marites, kumusta tirik namin ti panaginom mo iti Diyos? Mayat sika. Ay, talaga amayat. Ado ti nakaibaga amayat at talaga. Oh, anya tinarik mo nam. Kasla saan ang mabambanog da ito niwat kong agchismes. Napadasa mon. Aguma kaita na makichismis. Una, idi, may salaang nga oras ang makichismisak di ta kantina. Mabanog adagos da ito niwat ko. Angam ita? Ay na, uray agmalmalum sika. Nagadoa talaga ti amo machismes kumaray. Ay, sakpay maiti kunam. Kaslasaan ka mabambanog. Adda ngamin inumak adyaws. Diyos! Wan,
Diyos, para ka nagiti nalaeng makichismis. Ay nagmayat si ka. Epektibo talaga. Kaya't mo apadasan. Amangan mo't numay kontra iti sakit ko. Ay agas paikit di Ha? Adyatay ko na nga istorya, maipapankan ni Marites. Ay, wen gayam anya. Ay, amom kaday, aday jay amarites. Agsasalo pang gayam ti utang na. Ay, Kurt, kapada na nga ro, dagiti daddo maakalugaran tayo nga ado ti utang da. Ay, sabale ni Marites, maray. Apay anak ko na masabalay. Ngamen, gapo iti kinaado ti utang na. Uray nala itartarayan, dagiti nakautangan na. Itartarayan na? Katuwain, ilimlimangan na pa'y idaa. Ay, nakababain matlao na yan no kasta. Ay, talaga anak kababain. Ay, di mula istoryaan iti sabali tasyak ti madaksan. Ay, dua talang ang makaambaw iti daytoy. Ay, wan, dua talaang ang makaamaw, maray. Day, aguray ka man. Ninsa matlakay ko dyan magmagna. Ay, wan, nay, nakasarukod gaya man nila kay mo. Makarwar gaya man di tabalayaw. Ay, sa dino nga tatipapanan na. Ay, panawan ka pa, maray. Ay, lakay! Lakay! Sa dino, tipapanam! Ay, sa dino, tipapanam. Dita, Sa dino, adita. Basta dita. Apay aya. Dandan nila nga rudan saan ka na makapagna. Makikaaruba ka pailaan. Ay, ditakan. Dapay kayat kong istoryaan. Anya nga istoryahan nga ibagbagam. Ay, agsubli ka man. Ay! Nagapapuran na pimanaw. Kaslaawan mo't sakit na. Jay salbag alaklakayan. Ay, aguray ka, tata. Ni bakat kung samot tantis istorya mon. Ay, ada kagayam dita igade. Ay, kunak no awang ka Ay, itayak pa ngagdengdengag iti istoryam, tata. Awan mo inis istorya ka maday. Istorya, At tila pagutangan ni bakat ko, akam kamaten pa yan, ti Bombay. Ay, dayjay. Kapudno mo nga main baraw. Ay, ibabaindak matunayan iti daytang istorya nyo, tata. Mabain ka, so matipod na. Kaano ka pa yan nagbalin at chismoso? Lungag pa sa tata. Nang rugi ma, iti minumak iti nangisit adyos. Ginatang ni bakit kao. Nangisit a Diyos. Anya ngay dayta a klase a Diyos. Apay, sa dino ti papanam, Marites. Agbirbiro kakman iti kachismis ko, nana. Agbirbiro ka. Katadaak mo't ditoy. Ay, mabalinti makichismis kan ka, nana. Ay na, umay ka tag chismis ta. Una, kasla ipatay ko nga may no jak makapagchismis. Ay, agpada kayon kan ni Kumari Libeng. Kano nagaduti in chismis na may papankan ka. Anya, inchismis na kan ka, nana. Ay, sa ospirmi Anya nga itimbagbagana. Sa adon, narigat no maamuam. Ibagamutin, anana. Apay, pudno aya nga ado ti utang mo di mo baybayadan. Unay mutin, day tapay mo tinis istoryana. Adan sapay kano nangidarumken ka, gapo iti saan mo anabayadan nga utang. Ay sus, makaungetak no kas talaang, nana. Jak makontrol to'y riknak. Talaga ang mapan ko apang. Eh, saan Di mo aramidan dayta, Marites. Jak mo apirpil dyan nakgayam da bakit. Ha? Mapan ko apang! Makita day jay bakit ti saan napay anakit kita, Apolos. Ipakita kan ko na asa anak basta-basta. Ha? Makipinongo ta kita. Aguray ka.
malabsak met ti balay ni bakla. Anya nga tatir aramiden na di ta balay na. Ay, inak man kitaan. Julie! Julie! Ni, awan samot ti tao. Ay, siripak man dito yung tawa. Kas lagbay payo man. Ay! Anya nga taday dyan. At damanin ilako kadagiti chismosa dito barangay. Huwarta manen! Naa. Uging mo jay baybay-wun na. Ay! Kaya't naasawan. Uging jay aramiden na adyos ng ilakla ko na kada kami. Anay! Hanya di nabadak akon. Lansan samutan. Ay, anay ko. Sino dayta? Anay, sana ka makapag na. Ay! Nagsakit tayo sa Sino dayta ko na? kakanato. Iti lansa. Ay, umayon ni bakla. Hoy! Anya der aramidam dito yung arti balay ko, ha? Ha? Agsirsirip kanya. Ay, saan? Siyak lang aron tinakabadak iti lansa. Ay, di mo to pa ngamin malinisan kan maurnos ma dagito nakalanlansa kay kayo ditoy. Idarom ka, Marites! Na, tapay ko mga idarumnak. Ha! Siyempre, privacy. Imay ka iti paraangak asaan ka nagpakpakada. Si kanto pa iti darum ko. Ah? Anya ko mati pang idaromam kanya kaber. Day tailaklakom adyos kada kami. Binayo gayam nga uging. Ah? Asino itatirumbang ama idarum ka data? Kwa, Marites. Ay, idarum ka talaga! Ha? Saan ama balin da ito yung aramidam ka na kami? Ay, kwa, agbayad aklangin kin ka. Saan ka langin nga agdarom? Si kakit dimat. Kas kalaan another. Kano kumarita. Hoy, Marites, agsarita taman. Nabartek ka manan? Nakainumak labasit. Ichis-chismis da ka dita pag-iinuman mi. Saksamat itan ti pag-iistorya ang anda dito lugar tayo. Dayta ti maganab ti chismo sa akaskan ka. Agas man, tagimatang kapay gayam iti Diyos, tapno pumaot ti panagchismis mo. Ay, wala kay. Naiskam kami. Uging magayam ti aramidan ni bakla a Diyos. Kunak tupay kat. Uging nga inasukaran na. Kanti nakaraw. Nakarugrugit ya pagbaybaywan na iti uging. Gunggunam So ajak kamoy tano sino ti darum ko. Dayjay abakla, wano ni Nana Libing amang ichis-chismes, kan mang perper di kanyak. Kastala ti biyag, bakit? Ay, saan ka ngagsawi ti kasta? Agdarumak ko naktumag! Ay, idarumnak mat kanon ni Marites. Ay, si kalayang ayan. Uray sakmat. Idaromnak kano. Sabay di kano ka nga tuwan na pangukuman. Ay. No kasta, agpadata na may balod. Lakit di Kasano nga ta, di pogi a boyfriend ko. Ay na, awanan ti mga iwan kanila kay ikaw no may balod ay matayin na din na oras. Ay, kasanungay nga tan. Ito magisarita kini Marites. Agpakpakaasitan, asaan na tanga idarom. Wala agam pakawanan na tanga ta. Nalakayamot ti mamakawan no tila inis istoryayo kanyak apuro pamirde. Ay, basol jay Joe sa lako na. Nene. Apay asak manen ti aking basulan. Pudno manipod ininom ko day jadyo sa lakom. Sana ko na mabambanaw ka makichismes. Binayo lang ang mat nga oging dayjay nga adaso kar na. Kasano nga epektibo ang sasawaman. Ay, ogeng? Ay,
Madinsa! Ay, sante nga gaapa. Pakawanan da ko, no nakabasol lang kada kayo. Agpipinasin siya tayo. Tadamot amin basol tayo, ititunggal maysa. Ay, wan matkit di Ay, pakawanan nakmatan Marites. Jack ul-ulitanan. Hay, tandaanan nyo, di pagsasao ako na. Di ka makibiyang itibiyag ti kaarubam. Tapno maliklikan ting kay panagsusubang. Nawatan nyo? Ditang gagayem tinagibusan ti pakasaritaan tayo ita. Adaw iti pagsasao ako nana. Di ka makibiyang itibiyag ti karubam. Tapno maliklikan tin kay panagsubang. Tampok dito'y programa tayo. Gustala ti biyag! Insurat para iti radyo ni Elena Nudo. Ken iti direksyon ni Teresa Calay. Musika, Dante Martinez. Computer recording technician, Glenn Binawe. May sapay, asagot ka na kayo. DMPBC Drama Production Center. Iti DZWT 540. Ken daytoy nga estasyon. Kastalatibiyag! Agyaman kami, itin kay Panang Tarabay.